I brought the whole world to wake you. Called upon the birds to sing, brought them off with promises. I made sure everyone dressed up and we're ready with the smiles and cupcakes and pies. And I rounded up all of your favorite towns and squeezed them through the front door of your house. Czajnikowy.pl. Dobra herbata. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o herbacie Molly Long Zhu, czyli jaśminowa smocza perła, ponieważ pod tą nazwą częściej znajdziecie ją w Polsce. Jest to herbata biała, bardzo nietypowa, zarówno pod kątem kształtu, jak i aromatu, ponieważ jest to herbata aromatyzowana, ale naturalnie, za pomocą jaśminu i zwinięta również naturalnie, ręcznie, w postaci właśnie takich malutkich, przyjemnych perełek. Stąd też poniekąd nazwa jaśminowa smocza perła. Perełki takie, czyli zucha, to jest dość stary wynalazek w Chinach, niekoniecznie dla herbaty białej, często również stosowana przy zielonej. Za to sam jaśmin to już coś typowo chińskiego. Początkowo przybył do Chin z Iranu, jeszcze w dynastii Tang, ale nie za bardzo używało się go wtedy do aromatyzowania czegokolwiek. Same pierwsze eksperymenty robienia herbaty jaśminowej wiążą się z dynastią Ming, czyli tam okres naszego średniowiecza, prawda? U nas Grunwald, u nich herbata jaśminowa. Jak się to robi? Można by pomyśleć, że jest to jakiś sztuczny aromat, ponieważ nie ma tam kwiatów. Jest to po prostu zwinięte w kuleczkę pączuszki białej herbaty, takie srebrzyste, włochate, pamiętacie, najszlachetniejsze białe herbaty właśnie składają się z takich nierozwiniętych pączków. No ale gdzie ten jaśmin? Nie ma jaśminu. Aromatyzuje się to świeżym kwiatem jaśminu i nie można inaczej, ponieważ wysuszony jaśmin traci swój aromat. Za to jakieś chemiczne, podobne aromaty zupełnie nie pachną jak jaśmin. Zauważycie od razu różnicę. Więc no, trzeba to zrobić świeżym jaśminem, a kwiaty trzeba wyrzucić, ponieważ one jako świeże, mokre spleśniałyby i zepsułyby herbatę. Stąd młode listki herbaciane układa się warstwą, pokrywa się świeżutkimi, świeżo zebranymi, mokrymi, jak się nawet nie mylę, to o poranku, jeszcze przy mgłach zbiera się te kwiaty, kwiatami jaśminu, które przekazują aromat herbacie. Później jest kolejna warstwa herbaty, znów warstwa kwiatów, znów warstwa herbaty i tak kilka pięter. Całość sobie przechodzi aromatem, kiedy już jest gotowa, wyrzuca się kwiaty, a herbatę dopiero dosusza do końca. No i tak powstaje właśnie jaśminowa smocza perła, bardzo znana, szlachetna i popularna w Chinach herbata. Co więcej, popularna na zachodzie, bo kiedy Europejczycy odkryli herbatę jaśminową, od razu się w niej zakochali i zaczęli duże ilości ściągać do Europy. Stąd no, próbowano uprawiać jaśmin troszeczkę bardziej na północ, ponieważ on zadomowił się raczej w południowych prowincjach Chin. No ale okazało się, że tylko tam daje najlepszy plon i najlepsze efekty. Co ciekawe, chciano nawet na Tajwanie produkować taką herbatę, ale tam jaśmin był gorszej jakości w związku z kiepskimi warunkami atmosferycznymi, klimatycznymi. Więc przez długi czas z Tajwanu wysyłano herbatę do Chin po to, żeby ją aromatyzować herbatą i odsyłano z powrotem do Tajwanu, żeby sprzedać do Europy. Także częściowo była to produkcja samego jaśminu, bardziej niż herbaty. W każdym razie oryginalna chińska herbata jaśminowa nie ma sobie równych. Zastanówmy się nad polską nazwą Molly Long Zhu, czyli jaśminowa smocza perła. Skąd jaśmin? Wiadomo, ponieważ jest aromatyzowana świeżym jaśminem, ale skąd smocza perła? Z tym wiąże się chińska piękna legenda. Otóż dawno temu w Chinach żyło sobie rodzeństwo sierot. Bardzo było im trudno bez rodziców, musieli ciężko pracować i pewnego dnia chłopiec rozchorował się bardzo i żaden z medyków nie mógł mu pomóc. Zrozpaczona siostra, no nie mogąc nic zrobić, usiadła na progu swojego domu i rzewnie płakała nad losem brata, no i nad swoim, ponieważ jeżeli brat nie wyzdrowieje, no właściwie no, marny koniec czeka ich oboje wtedy. No i spotkała ją przechodząca staruszka. Bardzo się zafrasowała, zapytała, co się dzieje. Dziewczynka opowiedziała całą swoją historię. No i staruszka poleciła, żeby dziewczynka udała się w góry, odnalazła grotę, w której żyje mądry, stary smok. Smok ten jest przyjazny ludziom i zna się na czarach, będzie mógł jej pomóc.
o ile zechce. No, dziewczynka nie czekając ruszyła w góry, no i odszukała grotę, w której mieszka smok, a grota ta była otoczona bujnymi, gęstymi krzewami jaśminu, które bardzo intensywnie pachniały. No, smok po chwili się pojawił. Dziewczynka płacząc opowiedziała całą historię swoją o śmierci rodziców, o chorobie brata, o ciężkim życiu, o tym, co ich czeka, jeżeli brat nie wyzdrowieje. No, płakała tak żałośnie, że aż smok wzruszył się i również zaczął razem z nią płakać. Kiedy uniósł swoją paszczę do góry, to okazało się, że w jego gardle znajduje się perła. W Chinach wierzy się, że tego typu smoki mają w środku perłę, która jest istotą ich życia i mocy magicznej. I on właśnie miał ją w gardle i z tej perły spadła kropelka rosy, taka lśniąca księżycowym blaskiem, srebrzysta, spadła na ziemię, wsiąknęła od razu i w tym miejscu zakiełkował krzaczek herbaty. Maleńki, nieśmiały kiełek. Smok zobaczył to, no i powiedział dziewczynce, że nie będzie łatwo uleczyć brata, ale no, rozpoczną się smocze czary. Kazał dziewczynce nie odstępować tego krzaczka na krok, kazał się opiekować, a on tymczasem wzbił się w niebo i zaczął tańczyć wśród chmur. Po chwili rozpętała się prawdziwa ulewa. Deszcz, no, tak rzęsisty, jakiego jeszcze dziewczynka nie widziała, otuliła maleńką roślinkę i wiele dni spędziła w ten sposób mokra i zmarznięta w czasie bardzo silnej ulewy. Krzaczek tymczasem podrastał. Kiedy deszcz przestał padać, smok pojawił się znowu, wrócił spośród chmur. No i okazało się, że krzaczek jest już na tyle duży, że takie najmniejsze, pierwsze pączki listków można już zebrać. No i oczywiście była to herbata biała, ponieważ te młodziuteńkie pączuszki, no to właśnie herbata biała. Dziewczynka zebrała same te wierzchołki, które tylko dało się już zebrać i zwinęła na kształt perełki. Właśnie ponieważ skojarzyła jej się z tą perłą, którą widziała u smoka i która dała życie tej roślince. Cały krzaczek herbaciany intensywnie pachniał jaśminem przez bliskość tych wszystkich krzewów, które bardzo mocno pachniały. Tak zrolowana i pachnąca herbata po wysuszeniu miała przywrócić zdrowie chłopcu. Dziewczynka podziękowała smokowi i udała się z powrotem do wioski, zaparzyła herbatę dla brata i rzeczywiście wkrótce wyzdrowiał. Żeby uczcić całe to wydarzenie, mądrość smoka i odwagę dziewczynki, miejscowi zaczęli właśnie w ten sposób obrabiać herbatę. Zbierać białą, czyli najmłodsze srebrzyste pączuszki, zwijać je na kształt srebrnej perły smoczej, no i aromatyzować jaśminem. Wyśmienita, bardzo wyraźny, przyjemny aromat jaśminu, smaczna, wysokiej jakości biała herbata, lekko słodziutka, orzeźwiająca. Pamiętajmy, że jaśmin, zarówno roślina, jak i w ogóle aromat, trochę tak na nas działa, że jest odprężający i lekko można go zaliczyć do lekkich afrodyzjaków, więc połączenie idealne. Odprężenie, afrodyzjak, przyjemna atmosfera, wyśmienita herbata z piękną legendą. Ja bardzo polecam. Jeżeli macie ochotę napić się takiej herbaty, zapraszamy do herbaciarni Smoczy Czajnik w Katowicach, a ja zapraszam na czajnikowy.pl.